Ndababwire ko ivyo vyotuma abarundi basubira kujyana. Nagomba mvuge kandi ndabisubiremwo ugusubiza hamwe abarundi si decret si kete bandika nukugira ngo imigwi y'abarundi bose yicarije hamwe uwidoga umwumvirize nta nguvu zijamwo vyotema ariko bikaba vyiza. IFP oye gere nguvu pionnier toujours. Neza ko dutsinza amatora mugatora abashinga amateka benshi n'abakenguza amateka twosaba leta tudahigimanze ko ubwa mbere impunzi zose zitaha atawe barinze kuvuga ngo hari ivyo tukwagiriza oya mu mugambwe w'abadasigana nta muntu numwe dufitani ingorane bose botaha tugasutangura bishasha. Urabo bavuga ngo barateye kudeta urabahunze bavuga ngo baragize imigumuko abo bose bagataha kugira ngo igihugu tugire gute dusubire tucubake. Abavuga nabo ko bifuza ibiganiro vya politike bafise ibindi bibazo umugambwe w'abadasigana kuva kera utunzwe no kuganira nta numwe tutokumviriza kugira twumve ibibazo afise maze batahe hasigare bamwe bita aba diaspora ariko ntihagire impunzi abari mu Rwanda mu Buganda Tanzania mu bihugu vya Europe byose amaradiyo yose akagaruka kuko turamaze kumva ko abarundi twamaze gucamwo imice hari abari hanze n'abari mu gihugu ariko abo bantu bose turakeneraniye ivyo nivyo umugambwe w'abadasigana wemeye kandi uzoshira imbere mu bijanye n'imigenderanire n'ayandi makungu umugambwe w'abadasigana uvuga uti wo kwitorera inshuti umubanyi ariko yamara umubanyi mutegerezwa kwiga ukuntu umubana neza. Umugwi severe twarabonye kuri kuranywanisha abarundi ariko hakirimwe bibacanishamwo nico gituma umugambwe w'abadasigana utegerezwa gusubiramwo amategeko ugenga kugira ngo ya migwi mpuzamakungu y'abahinga nayijemwo ifashe kuko nta wimena igihute. Twagomba dusubire dutangaza imbere y'abarundi n'amakungu ko ivyo umugwi severe ivyo twumvise userukira uburundi muri ONU ariko arasaba ko bokwemeza ibwirizwa bokwemeza yuko ihonyabwoko ry'abahutu 72 ryabaye ivyo ntituvyanse ko biba ariko ni trisheri kuko leta ntiravyemeza ni n'amashinga amateka yari yemeje yuko ari fata kibanza none uno munsi vyoba biri muri ONU kubera iki kandi imice yose y'abarundi 87 65 93 n'ibindi bihe bitarigwa uko sugu nivyo twita mu gifaransa la tricherie. Ivyo vyotuma ndababwire ko ivyo vyotuma abarundi basubira kujyana. Nagomba mvuge kandi ndabisubiremwo ugusubiza hamwe abarundi si decret si kete bandika nukugira ngo imigwi y'abarundi bose yicarije hamwe uwidoga umwumvirize nta nguvu zijamwo vyotema ariko bikaba vyiza. Rero umugambwe w'abadasigana urashigikiye ko abarundi basubiza hamwe mu mpande zose mu moko yose uwagiriwe genocide bikavugwa ariko ntihagire uwo barenganya ngo hajemwo ka mwana wa mama. Tora zoba mu mutekano ntangere kandi abanateye ko ajuagirika umuntu agatora imigambi aho gutubizwa n'abacanke abandi. Ibikuru mwavyumvise mu bisata bitandukanye mugambwe w'abadasigana iprona uheze usubize itoto ugushira hamwe haba mu kurondera ingene abantu bosangira ubutegetsi yuko atako abo bo kwikungira ko bitwaje ikicanke ikindi mugabo uno munsi tunezerwa nuko abarundi bose ari bamwe ubu ikibazo gikuru ni kibazo c'iterambere. Rero mwebwe badasigana muri ngaha uze murabe ry'amaliste y'abakandida député ukwamba province atanu
y'abakandida conseil communal uko turiko turitoza ama commune 39 rabe abakandida bagiye baraja ku ntonde bavuye mu mugambo badasigana iprona muzosanga ari abapfasoni n'abashinga ntahe b'indyamunyu muheze rero mubavande mubasabire amajwi kuko uno munsi uzohirahira gatora abatari bo haba ku rwego rwa commune haba ku rwego rw'inama nshingamateka azobahushije kuko ryaterambere turiko turarondera gushika ko ningoga na ningoga biciye muri yambona kazoza k'igihugu cacu c'Uburundi twifuza k'igihugu giteye kiko kirateye imbere muri 2040 igihugu emergent gihagaze neza hama ikongera akaba gitembeye mu mwaka wa 2060 ntibizoshoboka igihe tuzoba twaronse abantu bashobora kuja imbere y'abandi kugira ngo bakwega bafashe kuja mu migambi myiza no kwishira mu ngiro. Ivyo rero muraba amaliste mwebwe nyene ku misozi wanyu yo muri muheze mugende murerekana abo bantu muze murabe abashinga naye n'abapfaso n'ijunja n'ijambo bari mu mugambo badasigana iprona muze muhunde amajwi mwese. IFP oye! Gérer nguvu! Gérer nguvu! Pionnier toujours!